Ndị Igbo rienu! Ndị Igbo kwezuonu e! I like una. I like una. Una dey sell fake things well well. Igbo people, they can sell fake things. Last week, na say man go buy laptop for Alaba. As I buy laptop, carry am reach house. As I on laptop, laptop dey tell me, "Welcome to GoTV." Make I return the laptop back. I see one guy dey the guy shop dey cry. Na ọ dịlọ mma o. Na ndị egbuo m n'obodo ahụ. Ọnwụ ee. Now I say make I explain give the man. I say, "Oga," he say, "Hmm." I say, "Abeg, I buy laptop. He dey tell me, 'Welcome to GoTV.'" Na there the guy cry increase. Ewo! Your own na GoTV. I say, "Yes," he dey tell me, "Welcome to GoTV." Like the guy burst cry. Hey! You sure say your own na GoTV? I say, "Yes." Now I say, "Wetin make you dey shout?" He say himself buy. He own dey tell am African Independence Television. Dear Igbo people, I buy jersey. They write the jersey Adidas. As I wash the jersey, wetin I see na Ada Ada. But one thing wey I like pass for Igbo people na their fight. Igbo people, their fight dey sweet. Na only Igbo man dey fight, you no dey shout. You know say Yoruba people, their fight na demo. You go hear, "Ah! Yeah!" Na only Yoruba boy, e never blow. E dey shout like say e don blow am. "Ah! Yeah!" Last week, na one Igbo boy wan fight one Yoruba boy. Yoruba boy dey shout, "Ah!" The Igbo boy dey roll him blow. Yoruba boy dey shout, "Ah!" Na him the Igbo boy ask him brother, "Bịa, Obinna. Onye ọ na-apụ ala? Ka anyị nụọ ọgụ, ọ na-eme ha, ha, ha. Nna, gwakwa ya agwa, nsọ ya, ọ ga-anwụ ebe ahụ." Yoruba boy say, "Ah, èmi bá mi jà yẹ." Na Igbo boy ask him brother, "Bịa, Obi, ka ebe m ga-asụ onye ọkpọ a?" That one say, "Sụọ ya n'anya." When the Yoruba boy hear anya, he come take am talk. He say, "Ah, èmi, anya. Kò ní dá fún anya. O anya nya na nya aku. Ṣé anya nya wèrè ni mo á gba lórúkọ? Ah, èmi anya." As e dey bounce dey go, na the Igbo boy get am blow for eye. Kpo! The idiot shout, "Yeah, ó gbá mi láyà o. Mo kú o." He say make the idiot run. He still dey do, "Ah, anya àbí. Kò ní dá fún ẹ, anya àbí." The Igbo boy continue. Na the Igbo boy answer brother again, "Bịa, Obi. Ọ dị ka nke a yele ya, ọ bala aba. Na ka ebe ga-asụ onye ọzọ a?" That one say, "Ye ya n'imi." Na him be nose. Yoruba boy take am talk again. "Ah, èmi. Imi. Imi." I shock. Yoruba boy speak Igbo, "Bịa, ị na-apụ ala, ime adịlọ mma o. Na mụ na gị bụ nwanne, chọrọ igbu m ebe a. Na welu five o." Do this, I leave. I love the way the rich men snore, and I hate the way the poor men snore. You know say big men, if dem dey snore, dem dey snore with swag. Dem dey snore, dey call wetin dey their account. You hear something like this. 1 million. 2 million. 3 million. 4 billion. Poor men. Poor men dey snore, dey draw like him bedside. That snore dey my family. Very useless family. Na there I come from. This work wey I dey do na useless work. But e dey pay. My family, very useless family. Where I take know say my family useless. My senior brother, we call am Ifeanyi. Hmm? Wetin he wan do for life? He say dry cleaner. Now we open shop for the idiot. For 2 years, he never wash suit. Na singlet he dey wash, polo, handkerchief, shoelace, belt, shoe. Na he dey wash. Yesterday, he wash native. Na he tear the cloth. Na army cloth. As I dey talk to you now, I dey do frog job for army, oh God, army where? Army hospital. That snoring, my auntie for Lekki, my auntie na go start am. If I go my auntie house, I go greet my auntie, "Auntie, told them," he go say, "Told them, ma." E no go reach 5 minutes, the snore go come. I go carry one pillow, cover my ear, the snore go increase. E pain me. I say, "No, this woman want to kill me with snore." Now I go my mama house. I think say na there na him peace dey. I no know say my mama own na him worse pass. My mama snore dey come like generator wey don spoil. My mama own dey come like this. I know say you get the way you go snore, you go talk, you no dey know. Nyam, nyam, nyam. Nyam, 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 nyam. Na only my mama dey snore, dey put am for trafficator. E pain me. I say, "No, I need to go to my father's house." I no know say my pa own na worse pass. Man na man o. Na only my father dey put snuff for gear like motor. Gear 1, gear 2, gear 3. See where the man dey turtle snore. Una know say motor get automatic. My pa go put am for automatic, fire down. Wait, the thing no pain me o. For 2 months, I no baff. Odour wey dey my armpit don too much. Where I take know say I dey smell na when one fowl pass my front, as I carry my hand up, fowl die. One night as my pa start, I carry my armpit put for him nose. The snore come humble, I come dey hear, "My son, put your hand down." The thing pain me. I say, "No, I need to go report to pastor." I say, "Pastor." He say, "My son, what happened?" I say, "My family want to kill me with snore." Pastor say, "Don't go anywhere, stay here. I will use you and deliver them." I no know say pastor own na worse pass. 10 o'clock, pastor don sleep. Pastor dey snore, him body dey move. 10 o'clock, pastor don sleep. I say, "Pastor, you are snoring." Pastor use snore warn me. But e no end here o. You know say this sneeze, dem say if you dey sneeze anyhow, you know say before, if person sneeze for motor, like, "Oh, Sion," you go tell am, "God bless you." But now, person sneeze for motor, you dey suspect am o. One guy sneeze this morning. "Oh, Sion," the way wey I take look am. Before the guy do, "Hey," all of us, we don come down for motor. And you know say sneeze, big men, if dem dey sneeze, dem sneeze with swag. You hear something like this. "Oh, Sion. Oh, Sion." Hear wetin big men dey tell their wife, "Honey, get me five alive." "Oh, Sion. With two shawarma." "Oh, Sion." Finish. Poor men. Very useless people. Poor men wan sneeze. If dem never stand like goalkeeper wan catch free kick, the thing no dey come outside o. Poor men go come balance, come put one hand for waist. You come hear, "Eh, eh, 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 Obia, Obia, eh, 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 eh." Wetin dey comot for their mouth dey vex me. Wetin you go hear na, "Na wa o, who dey comot for village go die o." No be so one Yoruba boy go sneeze for army man body. The thing just come. Eh? Eh? Army dey here o. Instead e go sneeze go front, now e sneeze come side. Eh? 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 Aya, aya, ah! For army shoe wey e just polish. Now army say, "Young man, look at my shoe. Look at spit everywhere." Instead the Yoruba guy go tell army sorry, now e say, "You dey craze. No be sneeze I sneeze." And you know say sneeze dey come back to back. Let the thing come again. Eh? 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 As the guy dey do, eh? Eh? The army hand dey go up. As the guy dey do, eh? Eh? The hand dey go up. As the guy want do, eh? Army slap the sneeze, enter back. Tower, the guy sneeze inside.